Мӕздӕджы район 40 процентӕн цӕттӕ у хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уыцы рӕстӕг райдайы уӕлдӕфы температурӕ 5 боны дӕргъы 8 градусӕй хъармдӕр куы нӕ уа, уӕд. Фыццаджыдӕр хъарм ауадзынц скъолатӕм, рӕвдауӕндӕттӕм, медицинон кусӕндӕттӕм. Уый фӕстӕ ӕрцӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты рад дӕр. Ӕппӕты фӕстагмӕ батавынц промышленнон бӕстыхӕйттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ коммуналон хӕдзарады объекттӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн рахай кодтой 35 милуан сомы. Йӕхи ивддзинӕдтӕ бахаста коронавирусы пандемийӕ дӕр. Коммуналон лӕггӕдтӕн адӕм къаддӕр фидын райдыдтой. Фӕлӕ уӕддӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕззӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ уазӕлтты размӕ конд ӕрцӕудзысты. В ходе подготовки к отопительному сезону Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ ныридӕгӕн цӕттӕ сты 82 бирӕфатерон хӕдзары. Уый у иумӕйагӕй ӕппӕт хӕдзӕртты 30%. Ӕхсӕз хъармгӕнӕны хызӕгты 24 километры. Уӕдӕ донцъирӕн станцӕтӕ ӕмӕ канализацион хызӕгты цӕттӕдзинад дӕр у 83%.